Game highlights. Nice one, smash. Paloy mo na! Isa pa! Isa pa! Puta, magsawa ka. Sige, paloy mo na paluin. Isa pa! Okay, drop lang. Huli si Kyle. Outside. Sabihin ko sana out eh, kaso nakatapat pala yung camera ko. Smash! Uy, what a save, Sir Nick! Drop, cross! Uy, kinaros ulit, punyeta ka kayo! Palo, smash! Ready ako. Okay, nice one. Flick serve! Okay, huli ka, Kyle! Flick serve! Huli. Palo! Isa. Dalawa. Patay ka pa. Patay na. Palo! Lagi sawa sa palo ah. Okay, drop. Huli ako ni Kyle. Bilis. Smash. Okay, balik. Ela! Kahit back ka pa. Bilis talaga ni Kyle sa ganyan. Kainis. Huli. Drop. Buisit ka, Kyle. Ayun na. Buhay pa, buhay pa. Ayun, pinalo mo kayo. Happy dance. Lambingan lang po namin ni Kyle. Clear, drop. Uy, may nag-aabang. Nakita kita. Huli ka, Kyle. Paano, Edward? Huli ka na naman, Kyle. Flick serve. Huli ka na naman, Kyle. Cross. Ba, nakuha pa ni Kyle yun ah. Drop. Smash! Outside! Oy, cross. Cross! Puta, inahuli ako. Nice one, Kyle. Smash! Grabe naman yung smash. Kaya napuputulan ng string eh. Smash! Oy, hindi alert! Smash! Nice D, Kyle! Hindi ko naabot. Nice control, Sir Nick. Oy, drop lang. Smash! Ay, pa-smash! Nice drop, Kyle. Huli kami ah. Uy, drop. Buisit ka, Kyle. Sakit sa tuhod niya na. Nice smash, Sir Nick. Clear. Buisit ka, Kyle. Nice smash. Smile!